Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ lawn Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˇ awˬ hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ yaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ loˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 10 te leh 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chaw yaˇ ve yaꞈ kuiˬ hkawꞈ maˬ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyiˇ, suhˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Shehˆ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˇ, chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Ngaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hkawꞈ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yuˬ cuˬ laˇ ve lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ geh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ te ve pa taw g'a suh peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te jaw ve le. Hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ jaw ve le. Na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Nyiˇ, mvuhˇ hpe lo ve kanˇ paˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ suh kaꞈ k'ai ve yoˬ. Shehˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve lehˬ a shu geh gaˬ la ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ na yuˬ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve leh yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai hpehꞈ tuˬ yawˇ htawˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve chaw yaˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve lehˬ, teˇ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ, Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ, suh ve teˇ ceuˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 23, suh, tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ yoˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpfuhˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ te ve g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ aˬ htoꞈ ma le. Laˬ tuˬ ve video teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ.